Бу эфирга Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө кэһэннэн. Маҥнай биэри сүрүн чаһыттан билсин. Республикатааҕы искэн ыарыытын эмтиир диспансер арыллыаҕыттан быраастар барыта 4 тыһыынчаттан тахса уустук эпэрээссийэни оҥордулар. Чурапчы улууһун дьахталлара анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан араас хабааннаах тэрээһини ыытан, байыастарга киэҥ далааһыннаах көмөнү оҥордулар. Бүгүн аан дойду үрдүнэн быраас дьахтар күнэ бэлиэтэнэр. Биһиги устар бөлөхпүт Бүлүү киин балыыһатыгар сылдьан медиктэр үлэлэрин билистэ. Дьокуускай үөрэнээччилэрэ Айыы кыһатыгар Олоҥхо олимпиадатыгар муһуннулар. Эдьигээн нэһилиэгэр Роман Дмитриев сырдык кэриэһигэр анаан мас тардыһыытыгар бастакы Арктикатааҕы турниры тэрийдилэр. Дьокуускайга республикатааҕы искэн ыарыытын эмтиир диспансер арыллыаҕыттан барыта 4 тыһыынчаттан тахса араас уустуктаах эпэрээссийэни оҥордулар. Аныгы оборудованиеннан толору хааччыллыбыт медицина тэрилтэтэ бүтүн Уһук Илин үрдүнэн бастыҥнар ортолоругар киирсэр. Сыл иһигэр кииҥҥэ чинчийиилэри ыытыы уонна миэстэ ахсаана биллэ элбээбит, маны тэҥэ диспансерга устудьуоннар кытта билиини сомсоллор. Кинилэр видео-сибээс нөҥүө тэйиччиттэн үөрэнэн, онколог-хирурдар үлэлэрин көрөр кыахтаахтар. Ил Дархан Айсен Николаев Нерюнгри районугар 98 саастаах Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнигэр Валерий Спиридоновка республикаҕа бастакы Кыайыы 80 сыла үбүлүөйдээх мэтээли туттарда. Валерий Михайлович Аҕа дойду сэриитин уордьан кавалера Забайкальскай фронт састаабыгар милитаристскай Япония утары сэриилэспитэ. Ытык бэтэрээн Чульмаҥҥа Бөһонтон тахса сыл олорор фронтовик төһө да 98 саастаах буолларбын, дууһабынан эдэрбин диэн эттэ. Уонна сыл ахсын Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх бырааһынньыгын долгуйа кэтэһэрин иһитиннэрдэ. Ил Дархан Валерий Михайловичка хорсун быһыытын иһин дириҥ махталын биллэрдэ. Маны тэҥэ республика салайааччыта Нерюнгри сайдыытыгар анаммыт мунньах ыытта. Мунньахха быйылгы сылга саҥардыллыахтаах балыыһаны өр квартал тутуутун итиэннэ паарканы тупсарыы уонна бастакы нүөмэрдээх оскуола өрөмүөнүн тула кэпсэттилэр. Дьокуускай оскуолаларыгар терроризмы сэрэтэр дьаһаллары ылыныахтара, чуолаан сүрүн болҕомтону үөрэх тэрилтэлэригэр аһардар режими күүһүрдүөхтэрэ. Маннык дьаһалы ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускай куорат биир оскуолатыгар дэлби тэптэрэр тэрили уурбуттарын туһунан иһитиннэрии киирбитинэн, ону тэҥэ маннык ис хоһоонноох сурук бу өрөбүллэргэ интернет ситиминэн тарҕаммытынан ылыннылар. Регионнааҕы ис дьыала министиэристибэтэ киирбит иһитиннэриилэри бэрэбиэркэлээн олуга суоҕунан аахта. Бүгүн элбэх төрөппүт оттон оҕотун ыыппатах буолуохтаах, ол оннук ыыппат бэйэтин бырааба, бэйэтин тус баҕа санаатынан бу быһааран туран мин оҕобун ыытыахпын сөп диэн бэйэлэрин бырааптара. Онтон ол эрэн мин биһиги бу үөрэх министерствота этиэхпитин баҕарабыт төрөппүттэргэ уонна учууталларга, оҕолорго Ити сурах сымыйа буолар. Ити сураҕы тарҕаппыт дьоннор тутуллубуттара уонна эпиэккэ тардыллыахтара. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан Чурапчы улууһун дьахталлара араас хабааннаах тэрээһини ыытан, киэҥ далааһыннаах көмөнү оҥордулар. Ол курдук, Сайдыына дьахтар түмсүүтүн Талисман Победы хамсааһын чэрчитинэн улуус уран тарбахтаахтара тыһыынчаттан тахса ичигэс таҥаһы тиктилэр. Салгыы кэлэр сюжекка. Дойду көмүскэлин ыраах кирбиитигэр сылдьар буойуттарга анаан Чурапчы улууһун салалтата, дьоно-сэргэтэ, общественниктара анал дьайыы бастакы саҕаланыаҕыттан тиһиктээхтик, түмсүүлээхтик үлэлээннэр улахан көмөнү оҥороллор. Маныаха биир улахан төһүү күүһүнэн улуус дьахталларын түмсүүтүн хамсааһына буолар. Күн бүгүн Мугудай нэһилиэгин Сайдыына дьахтар түмсүүтэ уонна Чурапчы нэһилиэгин Чурапчыына дьахтар түмсүүтэ холбоһон, улуус бастыҥ иистэнньэҥнэрин мунньан бэһис төгүлүн иис күрэҕин тэрийэн ыытта. Манна 10 кэрэ аҥаар оҕотунаан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар анаан икки комплект ичигэс таҥаһы тиктэ. 2-сүүрбэ сыллаахха ити Талисман Победы грантовый проект ыламмыт ис күрэҕин ыыппыппыт. Ону таһынан бэйэбит чилиэннэрбитин кытта уонна бу эмиэ Чурапчы улууһун эһэбиэтин дьахталларын кытыннараммыт эмиэ байыаннай дьайыыга сылдьар оҕолорбутугар форма тигэммит ыыталаабыппыт. Нэһилиэкпит иһигэр буллааны буолар акцияларга барытыгар кыттабыт. Онно ити нэһилиэккэ бары тус-туспа эбээһинэстээх буолабыт. Бары түмсүүлэр элбэхтэр. Ким эрэ ас хомуйар, ким эрэ үтүлүк тигэн ыытар. Оннук туохтарга акцияларга барыларыгар кытта турабыт. Күрэххэ кылаан бириис үрдүк аатын оҕолору иис кэрэ абылаҥар уһуйар Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо Алена Тимофеева кыыһынаан Эдалиналыын ылла. Маны тэҥэ күрэх бары кыттааччыларыгар анал номинациялар туттарылыннылар. Оҕолорум постоянно бэйэм аттыбар сылдьаллар. Үс кыыстаахпын, үһүөн аты иискэ сыстаҕастар. Бу кыра кыыһым аты эмиэ киирэ тахха курутун аттыбар. Аттыбар сылдьан көмөлөһөр. Онтон билэр. По крайней массыына хайдаҕын, тугунан хайдах тигэллэрин, оверлок хайдах тигэрин, иин барын таарыйан көрөр, барын тыыта сылдьар. Тупсан бу иис диэн наһаа ыарахан, ылаалаах, киһи астырыттан киһэҥҥэ дылы олорор, туох баар аны били ыксыыгын, бартын бириэмэтигэр бүтэрэ сатыыр буолаҥын. Ата үчүгэй аһаа сэргэх, кыргыттары кыттаттан үөрэ-көтө кэпсэтэ-кэпсэтэ барыта истэҥэ истинэбит. Бу курдук ким тугу сатыырынан, кыайарынан дьахталлар түмсүүлэрэ ыраах сылдьар биир дойдулаахтарын санааларын бөҕөргөтөр, кыайыыга кынаттыыр туһугар бэйэлэрин тус кылааттарын киллэрсэллэрэ кэрэхсэбиллээх. Яна Седалищева, Чурапчы. Олунньу иккис күнэ Арассыыйа Албан аатын күнэ, маны сэргэ Сталинград кыргыһыытыгар Кыайыы күнэ. Сэрии хаамытын тостуларыппыт Кыайыыга эрэли сахпыт Сталинградтааҕы кыргыһыы кыттыылааҕа Петр Георгиевич Сенькин туһунан Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Оччотооҕу үүнэр көлүөнэ социализм акылаатын түһэрсэр холкуостары тэрийсэр үлэҕэ актыыбынайдык кыттара. Петр да оччотооҕу бэйэтин саастыылаахтарыттан хаалсыбатаҕа. Комсомолга киирэн коммунистическай идеяҕа бас бэринэн культурнай революция актыбыыһа буолбута. Төрдүн биир ылаахха Сироп колхоз председателинэн олорон эриигэ барбыт манныгы хомуурга. Бастаан Донской фроҥҥа өйдөһөрилээн кэнники Сталинградскай бастакы украинскай, белорусскай фронна кэллэһэн Эриини Берлини ылан бараннар Магдебург куоракка түмүктээбит. Берлини ыларга эмиэ кини штурмҥа сылдьан бу Рейхстагка хаатыскаҕа түспүттэрин бу кэлин сэрии кэнниттэн бииргэ иһэллэспит киһи да Ульяновскайга олорор геолог идэлээх Микляев диэн ыыппыта. Читинскэй областка биир дойдулааҕын кытта көрсө түһэр. Товаров Петр Иннокентьевич диэн. Ол кини кинилиин ол онтон ыла саҕалаан дьэ ол Сталинградынан ол Берлиҥҥэ тиийэ Магдебурга тиийэн сэриини түмүктүөхтэригэр дылы бииргэ сылдьыбыттар. Биэс бойобуой мэтээллээх Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа сибээс бэтэрээнэ Петр Георгиевич олоҕо тоҕус көмүс чычаахтарынан салҕанар. Күн бүгүн эһэтин бойобуой суолунан сиэнэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар. Сиэннэр, хос сиэннэр эһэлэрин албан аатын ааттаталлар, үтүө аатын үөтэллэр. Биһэһээбит бойобуой уолун мин оҕом Слава бу ахсыс класска үөрэнэ Учуталын туһунан от Волги до Эльбы диэн. Бу манна наһаа ыар дааты бааллар дии. Ой, наһаа элбэх эргээччибит эбит диэммит. Аны хэм гене бардым ысканаан күнүттэн ыйыттан хагалаан даатата барыта точный киниэнэ. Рукопистара бааллар, ахтыылара бааллар, доҕорун суруктара бааллар. Оскуолаҕа кэлэн эмиэ кэпсиир эбит, биһиэхэ олох кэпсээбэт этэ. Кини буоллаҕына үлэтигэр бэриниилээх кининтэн биһиги туох ылар, пример ылар этибит. Эбилээх эһэбитин илдьэммит ол аймахтарыгар илдьэн Уолбаҕа, Чымнаайыга илдьэн хонноттуур этибит. Ото ол эһэлээх эбэбит сүөһүлээхтэр этэ, билиҥҥэ дылы сүөһүлэрин биһи тутан олоробут. Сенкиннэр аймах эһэлэрин сүүс сылыгар улахан ыһыах ыһан тураллар. Кини сырдык аатыгар кинигэ таһааттарбыттара. Хас биирдии Кыайыы күнэ ытык аҕаҕа, хорсун буойуҥҥа сүгүрүйүү, махтал тылынан ахтыллар күн. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн аан дойду үрдүнэн быраас дьахтар күнэ бэлиэтэнэр. Ол курдук Бүлүү киин балыыһатыгар күн бүгүн түөрт педиатр быраас, түөрт педиатр быраас оҕо аймах ыарыыга ыарыыга ылларбакка чэгиэн туруктаах улаатарын туһугар эмтиир, сэрэтэр үлэни ыытар. Александра Хабычарова салгыр. Бүлүү улууһугар оҕо доруобуйатын харыстабылыгар күн бүгүн түөрт педиатр быраас баар. Ол курдук манна үрүҥ халааттаах аанньаллар оҕо аймах ыарыыга ылларбакка чэгиэн туруктаах улаатарыгар эмтиир, сэрэтэр үлэни ыыталлар. Онуоха үүнэр көлүөнэ ыччат бу нация кэскилэ, онон оҕо доруобуйатыгар урут даҕаны билигин да болҕомто күүскэ ууруллар. Дьокуускайдааҕы медицинскэй институту 2000 сыллаахха бүтэрэн баран маннан анан үлэлээбитим. Үлэбин бастатан бу Бүлүүтээҕи киин балыыһа детскай поликлиникатыгар бастакы педиатрическай учаастакка педиатр бырааһынан саҕалаабытым. Билигин диспансеризация эҥин саҕаланан оҕолору биир ыйдарыттан олох көрөбүт. 2024 сылга Саха сирин педиатрическай сулууспата 100 сылын бэлиэтээбитэ. Ол чэрчитинэн конкурс кыайаммын үрдүк ситиһиини ыллым. Бу ситиһии мин тус ситиһиим эрэ буолбатах, бу уопсай биһиги коллективпыт ситиһиитэ буолар. Кырачаан күн сирин көрдөҕүнэ кини сүрэҕин тэбиитин аан бастаан кардиолог Елена Григорьева иһиллиир. Ол курдук Елена Павловна киин балыыһаҕа ананан кэлбитэ үйэ чиэппэрэ буолла. Итиэннэ бу сыллар устата Бүлүү оҕолорун сүрэхтэрин эмтээн, көрөн-истэн кэллэ. Уопсайа миэхэ 67 оҕо учуокка турар билиҥҥи кэмҥэ. Үксүтэ оҕолор сүрэхтэригэр пороктаах оҕолор тураллар. Билигин биһиги роддомтан саҕалааммыт көрөбүт. Уонна бу диспансеризацияҕа биир ыйдарыттан көрдөрүнэн саҕалыыллар. Диспансеризацияҕа көрөммүт биһиги оҕо сүрэҕэ кэһиллиилээх дуу, сүрэҕэр пороктаах дуу диэн туох ыарыылааҕын биһиги манна миэстэтигэр тутатына туруорабыт диагноз. Ааспыт үйэҕэ англичанка Элизабет Блэкуэлл оҕолору итиэннэ кыаммат дьону эмтиир клиника арыйан быраас үлэтин 1851 сыллаахха саҕалаабыта. Онон кини дойду үрдүнэн аан бастакы быраас дьахтар буолара биллэр. Онуоха кини төрөөбүт күнэ бүгүн олунньу үс күнэ 2016 сылтан быраас кэрэ аҥаар күнүнэн бэлиэтэнэр. Бу күнү буоларын курдук идэлээх эмчиттэр сыллата үлэ үөһүгэр көрсөллөр. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Саха сирин учуонайдара 11 сыл устата тундра уонна Арктика ураты экосистемаларыгар аһары сылыйыы дьайыытын үөрэтэллэр. Маныаха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Биом диэн Арктика экологическай туругун үөрэтэр лаборатория үлэһиттэрэ Россия уонна тас дойду учуонайдарын кытта бииргэ үлэлэһэллэр. Кинилэр экология, климат уларыйыытыгар күөлү итиэннэ ирбэт тоҥу биологическай уонна геологическай анал индикаторынан чинчийэллэр. Оттон иккис направление буоллаҕына дьиҥинэн туох диэн ааттанар палеолимнология, то есть именно туох күөллэр урукку туруктарын үөрэтии. Ону биһи ити күөл бадараанын туохтуубут хостуубут уонна онон биһи уруккутун историятын туохтубут реконструкция оҥоробут диэххэ. Дьокуускай үөрэнээччилэрэ Айыы кыһатыгар Олоҥхо олимпиадатыгар муһуннулар. Ийэ тылы үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэр сыаллаах түһүлгэҕэ коллегам Екатерина Аммосова сырытта. Дьокуускай куоракка үгүс саха оҕото иһирэх ийэ тылын оннугар нууччалыы кудуххайдык быһаарсар, өйдөһөр, арай наар кулгааҕар сахалыы саҥа иһиллэр, бөдөҥнүк суруллан, бэлиэтинэн хараҕар хатанар түгэнигэр ийэ тылын таптыа, иҥэриниэ диэн куорат учууталлара дьаныһаллар. Тыыннаах тыл диэн бырайыак биэс сыллааҕыта Таатта уһуйааччыларын кытары олуга түспүтэ. Барыл аҕыс хайысхалааҕыттан биир суолталаахтарынан Олоҥхо олимпиадата буолан Айыы кыһатыгар тэрийэллэр. Куорат оҕото билбэт сахалыы тыла, күннээҕи олоххо көрсүбэт тыла олоҥхоҕо сүрдээх элбэх. Холобура, дьөһүөлдьүт диэн да диэн буоллун, сорох оҕолорго алгыс да диэн тыл саҥа көстүү быһыытынан буолуон сөп. Онон чинчийдиннэр, үөрэттиннэр диэн маннык бырайыагы тэрийбиппит. Улахан түһүлгэҕэ 105-тэн тахса оҕо сахалыы сайбаччы таҥнан кэлбит. Надежда Матвеева омук, норуот сардаҥалаах суола ийэ тылтан, олоҥхоттон сириэдийэр диэн киин куоракка 36 нүөмэрдээх оскуолаҕа уһуйар. Холобура, биһиги саамай төрөөбүт дойдубутун таптыыбыт, алааспытын таптыыбыт. Олоҥхо эмиэ төрөөбүт дойдуну хоһуйааһынтан саҕаланар. Уонна оттон олоҥхо диэн биһиги бэйэбит үс куппут бэйэбит буолар олоҥхо диэн. Ол курдук ылынабыт. Оттон ырыатын-тойугун үөрэтэргэ, хамсаныытын толорорго биһиги Любовь Афанасьевна Каратаева диэн эбии үөрэх дьарыгар куруһуоктаахпыт улахан. Бу олоҥхону биһиги оскуолаҕа биэс тылынан толороллор. Уу сахалыы, нууччалыы, эбэҥкилии, ону тэҥэ англия, француз тылларынан олоҥхону саҥардар үөрэнээччилэр бүгүн уонча буолан күрэхтэһэ кэлбиттэр. Мен саамай сөбүлээн аахпыт олоҥхом Устин Нохсоороп олоҥхото Дыырай Бэргэн буолар. Ити олоҥхоҕо Бухатыыр абааһылары кытта охсуһуута уонна орто дойдуну харыстыыра. Норуот тылынан барҕа баайыттан оҕолор төһө сомсоллоро түөрт түһүмэҕи иҥнибэккэ эриэ-дэхси уҥуордаатахтарына биллэр. Бастаан олоҥхо олугун ырытан суруйуохтаахтар, ол кэннэ тиэкиһин ситэрэн-хоторон биэр диэн сорудахха түһүнэллэр. Холобур, атааннаах мөҥүөннээх орто дойду диэн этиини салгыахтаахтар. Үһүс түһүмэх Олоҥхо тылдьыта диэн ааттаах. Дьэ, бу билигин оҕолор Олимпиада бастакы түһүмэҕэр киирдилэр. Кинилэргэ дьэ учуутал дии сорудахтары түҥэтэ сылдьар. Барыта манна ахсыс кылаас оҕолоро олороллор. Уопсайынан бу Олимпиада үс чаас кэриҥэ салҕаныаҕа. Үс чаастаах тургутууга Айсен Захаров бастакытын эрээри дьоһуннаахтык кытынна. Мин дьиэбэр, оскуолабар сахалыы саҥарабын, доҕордорбун кытта сахалыы кэпсэтэбин. НВК саханы короче сериаллары игин кинигэ ааҕабын сахалыы. Саймаархай саха тылын сайыннарар күрэхтэһии кэмигэр учууталлар туспа мустан киин куоракка ийэ тылы үгэһи тарҕатыыны сүбэлэстилэр, онтон үөрэнээччилэртэн бастыҥы талан ылан аны республикатааҕы Олоҥхо олимпиадатыгар барарыгар мэктиэлээтилэр. Екатерина Мосова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Кыһыҥҥы саат фестиваль саҕаланна. Ол курдук республикатааҕы национальнай библиотека дьиэтигэр ботаника эйгэтигэр сыһыаннаах хас да быыстапка турда. Мантан сорох экспозицияны «Флора фантастика» диэн нейросеть уруһуйугар анаатылар. Итиэннэ Айталина Ефимова хаартыскаларын уонна ботаника графикатын туруордулар. Маны тэҥэ фестиваль иитинэн маастар-кылаастар, аһаҕас кэпсэтиилэр ыытылыннылар, тэрээһиҥҥэ ким баҕалаах кыттыан сөп. Сүрбү үлэни талабыт диэбиппит, то тэххэнэ миэстэбит кыра. Онтон дьиҥэ фотография элбэх буоллаҕа дьэ сүүһүнэн хаалыскалар буолаллар. Онтон таламмыт биһиги араас туох пейзажтары талабыт диэбиппит, уонна араас үүнээйилэри. Онтон буллаҕына ол иһин пейзажтар бааллар, араас үүнээйилэр бааллар, оннук арый туох разных стилях өссө диэбиппит, онно тундра өссө бар. Тахана мин бэйэм ботаникпын, үөрэхпинэн биологпын. Үйэм тухары бу ботаника саха сирин ойуурдарын, үүнээйилэрин, тундаларын үөрэтэбин. Ол иһин буоллаҕына биллэн турар мин бу үүнээйилэри сөбүлүүбүн, таптыыбын, кирэдэхпиттэн ол иһин үүнээйилэри уонна айылҕаны уруһуйдуубун. Манна акварельнан да үлэ баар, темпераннан уонна харандаһынан уонна ручканнан араас техниканан туһанаммын бу эмиэ үүнээйилэри араастаан уруһуйдубун, эмиэ стиллери эмиэ араас-араас. Саамай ыарахан акварель диэн аатырар. Акварельнай техника саамай уустук диэххэ наада. Саха сирин дэгиттэр кылыыһыттара Нам улууһугар ыытыллыбыт үһүс республикатааҕы күрэххэ куоталастылар. Турнир оскуола оҕолоругар атах оонньуутугар республика муҥутуур чемпиөнэ, спорт маастара Семен Колесов сырдык кэриэһигэр ыытылынна. Сиһилии Нюргуяна Романова кэпсиир. Эдэр сааһыгар олохтон туораабыт Семен Колесов бастакы Хомустаах оскуолатын выпускнига. Бэйэтин кэмигэр үгүс күрэхтэри кыайыыларынан киэргэппит хайыһардьыт, быһый сүүрүк, кытыгырас кылыыһыт этэ. Олоҕун чөл олоҕу кытта ситимнээбит уол спорт маастарыгар тиийэ үүммүтэ. Кини сырдык аатын үйэтитэр сахалыы атах оонньуутун быйылгы күрэҕэр 100 кэриҥэ кыттааччы баар. Спортсменнар кылыы, ыстаҥа, куобах көрүҥнэригэр бииртэн биир кирбиини куоһаран истилэр. Быйыл бу кыра оҕолорбутун эптибит. Кыра эдэр ыччат эдэр көлүөнэбитин. Онно быйыл Манчаары ыла буолан уту Манчаарыга кыттар саас возрастной саастардаах юниордарбытын уонна дьоммутун киллэрдибит, түмсүүлэрбит баалар, юниоркаларбыт баалар. Манеж сүүрэр доруоскотун устун Уус Алдан, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Үөһээ Бүлүү уонна Дьокуускайдааҕы Модун спорт киинин иитиллээччилэрэ кылыйа көттүлэр. Үс көрүҥ түмүгүнэн оскуола оҕолоругар турнир муҥутуур кыайыылааҕа Чурапчы улууһун Мырыла спорт оскуолатын иитиллээччитэ Роман Потапов буолла. Кылыыга хүббэ төрт оҕуон иккини ыллым. Бастакы миэстэ ыстаҥаҕа хүббэ үс 72. Бастакы миэстэ куобах хабыллаана хүббэ нол төрт иккис миэстэ. Еще бар дьарытынан Манчаары оонньууларыгар еще бар кыттыы ки бастакы туох бар улахан күрэхтэһии диэххэ. Оттон улахан дьоҥҥо атах оонньуутун дэгиттэр дьоҕурдаах спортсмена Кай Адамов эмиэ үс көрүҥ түмүгүнэн тэҥнээҕин булбата. Турнир саамай көрдөрүүлээх хамаандатынан Мэҥэ Хаҥаластар ааттаннылар. Семен Колесов чугас дьоно, аймахтара бу атах оонньуутун күрэҕэ инники да өттүгэр саҥа ааттары таһаара туруо диэн баҕа санааларын эттилэр. Юрган Романова, Иннокентий Крошапкин, Нам улууһа. Онтон Эдьигээн нэһилиэгэр Эдьигээн улууһуттан төрүттээх сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев сырдык кэриэһигэр анаммыт мас тардыһыытыгар оскуола үөрэнээччилэрин ортолоругар бастакы Арктикатааҕы турнир буолан ааста. Күрэх туһунан Мария Аполлонова сюжетыгар. Полярный вызов мас тардыһыы турнирыгар оройуон бары нэһилиэктэриттэн бүөһүнү сөҕө уоһэтте ыйааһыҥҥа кииристилэр. Тэрээһин маҥнайгы күнүгэр мас тардыһыыга норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах судьуйа Егор Ермолаев оҕолорго маастар-кылаас ыытта. Эдьигээҥҥэ былааннаабыт, былырыын былааннаабыт Канадаҕа сылдьаммыт Арктическай оройуоҥҥа мас тардыһыыны сайыннарыахха наада диэн. Онон бу сайыҥҥаттан үлэлээммит маннааҕы администрация школалары кытта, тренердары кытта үлэлээммит бу күрэхтэһиини үчүгэй баҕатык тэрийэммит ыытан бүтэрдибит. Турнирга анаан тренердэр уонна физкультура учууталлара кыахтаах оҕолору көрөн, эрдэттэн дьарыктаан, спортсменнар тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Турнир түмүгүнэн кыайыылаахтар уонна призердар спонсордар туруорбут бириистэринэн, мэтээллэринэн наҕараадаланнылар. Мен мас-рестлинг делом уже икки сыл буолла. Ага, тренербит Аял Арьянович еще баайдык үөрэтэр биэтини. Онно бу бүгүн бу арктическай турнир буола турар. Мен мен ыйаамыгар алта бастаабытым. Чөдөнгө киилээх тэрикте икки икки кыргыттарыкта киирсэн баран чемпион болдум. Мас тардыһыытын олус сөбүлээтим. Мас тардыһыы сүрүн күрэҕин таһынан абсолютнай киирсии буолла. Манна кыайыылаахтарынан Эдьигээн орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ Максим Федотов уонна Дарина Жарникова таҕыстылар. Мас тардыһыы спорт көрүҥүн Эдьигээн оройуонугар сайыннарар сыаллаах турнир үтүө үгэскэ кубулуйан ыытылла туруо диэн тэрийээччилэр этии киллэрдилэр. Мария Аполлонова, Эдьигээн. Ааһан эрэр бэнидиэнньик күн сүрүн сонуннарын сырдаттахха итинник биэриибитин Сэмсэ рубрика салгыыр, ол кэннэ Уот Дьулустаан сериалы көтүтүмэн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Страна РУ диэн бу Украина бэйэтин сайтыгар киирсиибит ыам ыйын саҥатыгар тохтуо диэн суруйбуттар. Манан арааҥҥылар биллэн турар хоруйан утечкалаатылар дииллэр. Ол гынан баран онтон кэпсэтиибит кэккэ моһоллоох буолан таҕыста. Тоҕо диэтэххэ ким илии баттыахтааҕый диэҥэ кэлэн иҥиннэ. Путин интервьютугар итини тоһоҕолоон эттэ. Бастаан биллэн турар Зеленскэйдээх ити кэпсэтиини бобор ыйаахтарын көтүрүөхтээхтэр. Манна ким көтүрэр диэн баар. Болдьоҕо ааспыт Зеленскэй дуу, ким дуу диэн. Биһиги дьоммут биллэн турар сөбүлэһиигэ ити илии баттааһыҥҥа Зеленскэйи саа да тэбиитигэр чугаһаппат санаалаахтар. Путин Зеленскэйи илии баттааһынын билиммэппит диэн эттэ. Легитимнэй уох диэн буолар. Ол иһин дуогабарга холобура Зеленскэй буолбакка, холобура Араада бэрэссэдээтэлэ эҥин илии баттыан сөп диэн баар. Тоҕо диэтэххэ, чахчы, хокуон хараҕынан көрдөххө, Зеленскэй 5 сыллаах болдьоҕо өссө былырыын бүппүтэ, быыбары ыыппатахтара. Дьэ тоҕо инник юридическай казуистика үүнэн таҕыста диэҥҥэ маннык. Бастатан туран, Украина Конституциятыгар байыаннай балаһыанньа кэмигэр Араада эрэ боломуочуйата уһуур диэн ыйыллыбыт. Президеннэрин букатын умнан кэбиспиттэр. Аны иккиһинэн, Конституционнай сууттара өссө 2014 сыллаахха уураах таһаарбыт эбит, били Януковиһы уурата сатыылларыгар быһыылаах, президент болдьоҕо биэс эрэ сыл диэн кинилэр онно ыйбыттар. Ол иһин буолуо отто Зеленскэй ити Конституционнай суукка хайдах буолабын диэн быһаарыы көрдүү сатаабатаҕа. Зеленскэй төһө даҕаны Путин миигиттэн куттаннар, Украинаттан куттаннар диэн уруһуйданнар, кэпсэтиини бобор уурааҕын ити атын дьоҥҥо боптор эҥин диэтэр, ити көлбөртүнэ хатыыра, кэккэ условия туруора хатыыра хайда эрэ кыаллыба боппуруос курдук хымыйа диэххэ наада. Биир курдук кини уурааҕы көтүрүөхтээх этэ, ону хайдах уонна ким көтүрэр боппуруос диэн эттим. Аны сөбүлэһиигэ хайалара илии баттыыра эмиэ халгыҥҥа ыйанан хаалла. Путин байыаннай көмөтө суох Украина былааһа балтараа биитэр икки эрэ ый тулуһуоҕа диэн этэн турар. Билиҥҥитэ билэрги курдук Трамп 90 хонукка ити көмөнү тохтоппута. Аны ити болдьоххо улаата Украина былааһа кэпсэтиигэ барарын-барбатын быһаарына охсуохтааҕа. Аны сураҕа Трамп илдьитэ бу Келлак диэн киһи Украинаҕа уот тохтоотоҕуна быыбаргытын ыытыҥ диэн модьуйбут ыкпыт үһү. Ол аата Зеленскэй тохтоон баҕар хаҥа киһи кэлэн дьэ били дуога айдааннаах дуогабарбытыгар илии баттыан сөп буолан тахсар. Аны Зеленскэйбит бэйэтэ эйлэһии чугаһаата элбэх киһи тыына быһынна диэн бэҕэһээ бу телеграм-каналыгар суруйан турар. Аны Associated Press диэн хаһыакка бу интервью биэрбит киһибит, онно Украинаны уонна Европалары бу кэпсэтиигэ эмиэ киллэриэ этигит диэн кини эппит-тыыммыт. Бука кини бу Путиннаах Трамп бу Зеленскэй уох миигинэ уох быһаарсаары кыннылар диэн уйатыгар уу киирбит буолуохтаах. Маҥнай кини Трампы кытта көрсөһүө, көрсүөһү, онтон дьэ кэпсэтиэ үһү. Билэргэ курдук фронт арҕаа ыҕарыйан бу Америка көмөтө тохтоон, аны дьоннор даҕаны Украина олохтоохторо бу киирсииттэн ылайдылар. Ол иһин Зеленскэй санаата итинник уларыйбыт быһыылаах. Аны биһиги ыгабыт, ол курдук Часов Яр диэн куораты ылыахча буллубут. Покровскай диэн улахан куораты төгүрүйүөхчэ курдук өҥөйөн турабыт. Онон мин кыайтаралларын билэ-билэлэр бу ону көрө-көрөлөр туохха эрэнэллэрин хатаа санаабаппын. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.